Þegar launamaður byrjar að vinna á nýjum stað, lætur hann fyrri launagreiðanda vita hvenær hann ætlar að hætta að nýta persónuafslátt þar. Hann lætur nýja launagreiðandan einnig vita frá hvaða tíma hann ætlar að byrja að nýta persónuafslátt hjá honum. Þeir sem starfa hjá fleiri en einum launagreiðanda á sama tíma þurfa að láta þá vita hvernig nýta á persónuafsláttinn. Sama gildir þá sem fá greiðslur, til dæmis frá Tryggingastofnun eða lífeyrissjóðum. Á rsk.is reiknivél sem hægt að nota til að reikna þetta út. Tökum dæmi af Jóhannesi sem starfar hjá 2 launagreiðendum og með 80.000 krónur í laun á mánuði hjá öðrum. Á móti þessum launum nýtir Jóhannes 28.000 krónur af persónuafslætti sínum og lætur launagreiðandan vita af því. Afganginn getur hann nýtt hjá hinum launagreiðandanum. Tökum annað dæmi. Sigrún starfar hjá 2 launagreiðendum og með 300.000 krónur í laun hjá öðrum. Reiknivélin sýnir að hún nýtir allan persónuafslátt sinn á móti þessum tekjum. Hún lætur því þann launagreiðanda vita að hann eigi að nota allt og hinn launagreiðandan að ekki skuli nota neitt persónuafslátt. Allar nánari upplýsingar rafrænan persónuafslátt að finna á rsk.is/persónuafsláttur.